Mulipampana. Mwalandira tati 1 minute yoka. Tafikani? Tikulandireni. Pano pa doa. Tikulandireni kuno ku Vera boma la doa. Komwe His Excellency Professor Arthur Mutharika ali pa ulendo omeneza anthu makombe mwenye wakendera lino tikutokoza wolemekezeka a president a TPP Dr. Arthur Peter Mutharika komanso mwana wanu amene inuyo mwamuyimika pa mpando wa uchado MP Mairiz Ndomondo. Takulandirani kuno kumvera ndi manja awiri ndipo mukhale omasuka. Ine ngati sine group makombe chipani cha TPP wolemekezeka si chipani cha chilendo ayi. Chipani chimenechi kuno chinakhazikika kale. Ndikubwera kwanu ndikuthokoza kwambiri kuti anthu akuno kumvera alankhuleni koma tili ndi ziwiri zitatu zimene tiyenera kunena kuno wolemekezeka tikudya zikhawo tithandizeni ndi chakudya njala kuno yafuta ndipo kuno takulandirani ndi manja awiri mukatilankhula ife tikuva ndipo cholinga chanu wolemekezeka tikudziwa kuti pa 16 ndipo pali ntchito ife tikufuna ngati single group makombe kuti chipani cha TPP chiloweso mboma tiwane kusintha dera lino la Mvera zikomo kwambiri wolemekezeka. Komanso ndili ndi mafumu ochuluka wolemekezeka dera lino la single group makombe tili ndi mafumu over 50 amene ndi anthu ochuluka kwambiri msonkhanowu ndi dzulo limene magalimoto anali kuyenda koma taonani china mtindi cha wanthu chimene chabwera panochi kusonyeza kuti chipani cha TPP kuno kumvera Dowa East constituency tikuchikonda kwambiri. Ulemu wanu wolemekezeka zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amene ndi mfumu athu amakombe tendimbe manja machifumu. Bwana constituency ino ndi Dowa East constituency imene MP wake padakali pano bwana ndiona boji mwendo panda. Bwana kuno ngati TPP bwana kuno ndiye kuchimake kwa TPP. Nimangofuna bwana 1 minute yoka kuti ashado anu bwana amene akuima kuno amene akuwina pa 16 pano angopereka moni okha bwana ndilole ni 1 minute yoka bwana Mairiz Ndomondo. TPP wale! TPP wale! Chala mamba tati chala mamba kasimu chala mamba TPP wale! Tapandwa taona tati simu kusekelela banzi Lolo tirani opani mbanza mula tati Afrika Ine bwana mwafika hapa Antuwa akala kuvuda nthawi ya itali bwana kuti angokuonane. Moti kufika kwano ndi chiyembekezo chawo manga kunkhani ya njala kuti njala yatha. Kunoko bwana anthu timadalira ulimi. Komano zipangizo zonse za ulimi pano sizikupezeka iyayi. Monga mmene munkachitira ino kale mucha. Moti kufika kwanu pano aliyense akuziwa kunena kuti kunkhani ya ulimi kudowa kwathu kuno ziyamba kuyenda. Komanso timakhala anthu ambiri apali ndi malo amene amalima akuluakulu. Koma kuti akafike kumalo amene ndi zipangizo za ulimi akulephera chifukwa cha vito la misewu lili kuno. Malo ena atikulephera kuoloka chifukwa kulibiretu ndithu mabridge enieniwa awa. Ngakhale anawa skulu bwana munanena kuti ikhala ya ulere koma anawa kamba skulu apa pa 22 September azipezeka kuti akulephera kupita ku skulu chifukwa nthawi ya dzinja mvula ikagwa anawa amakanika kupita ku skulu chifukwa chokulephera kuoloka. Bwana muli apa madzi kwathu kuno ndi vuto. Asibambo ali apa akhala kudandaula kunena kuti ngakhale mabanja akuvuta. Akadazuke manyumba mufoko kwa mapesa nzima iwanyamuka wapita kale kumazi. Bali Yesu pamenepo. Bwana pakuti nthawi yanu ndiyo thamangira kuti mupita so madera ena tizapempha ndithu tsiku lina muzakhale nawo basi anthu akukufunani kwambiri. Ife tathokoza kwambiri bwana kufika kwanu zikomo.
Chala mwamba ya Lizi. TPP weye. Pa 16 osala kwisati. Atati Lizi komanso bwana tinimba kansa wawiri kuno sinditakwa basa kuti alankhule koma Mungu ayimika mkono pamene mulipo agwazani McDonald gwazani. Okay, siko mukwambi mwayoneti akansa latu a TPP komanso tindi Beatrice Kambaza Chimwaza Piri. Okay, alikusogolo kwa kutidikira bwana chifukwa cha nthawi mundilola pano ndaona ndithu pali district governor Akapute takuonani director amayi Brenda Saidi komanso mayi kunje komiti yanu yonse takuonani komanso bwana tindia vice president a central ochokera ku NTP mayi Makhumula takuonaniso bwana nthawi ino ndi apemphe ya vice president Honorable Gangata kuti akuzuseni bwana mwapatse moni ana anu pano padowa bwana zikomo kwambiri. TPP we Profesa Arthur Peter Mutharika we bwana ndisana kutiziseni ndimafuna muone chikhalo chakuno tabeka ni njira apa nyauzi labira bafupi kuno nyauzo zibere bafupi kuno zibereke moni kwa bwana kwa tati zinandikire sikaba zikwe funyawa amene popa bwana ajimwendo nanzawo zimina kwa Central Region amafuna kugwiritsa ntchito nyawu kulanda atata mangitsa kuno bwana kulanda ambira mabwera uko koma arumisa nyawu zina uko kumabweza anthu asabwere pano iyayi bwana nafa mudziwe kuti pali gule wina ozindikira amene amamanga chala mwamba tamanga chala mwamba mutatione chala mwamba TPP oye wali mukujambula kuti aona chimwendo mukujambula zimenezi chala mwamba chimene chikupasa atati apa chala mwamba aone chala mwamba is a president zikomo a president is ndikuyankhula choneka chonena kuti pasato chino pano akubweretsa kupanga mbulana mbiri ndichoneka chonena kuti asokoneza anthu koma ndikufana kutsikilizireni kuti zimene sizitheko pang'ono iyayi a president ndimafani kuona sipakuonera kuti kuno kunaibe shadow MP anabwera mai Lizi Namondo amadza kukhala kuno ngati monitor arandiuza na VP pali ndingamanga bwanji likhala shadow MP kuno ndinasakasaka ndinazo ni madam ndikulimbikitsani ino mupite mukamamile nga shadow MP ndimana nduza lundu kukayima na VP tinagwirizana ine ndimala pawa koma ndimafanirene kuti kuno achimwendo sakuafuna asinye gulu bwala bawa akhala kunena kuti achimwendo bwana kuna sakuafuna chifukwa chiyukani mboma chana president palibe chimene chasintha kuno amakhalira kumenya anthu amakhalira kuchakachitsa anthu palibe chinthu chimamanga kuno iyayi a president ngakhalenso kugula kumadziwo akuvomereza kuti kumadzikwanso chili kuno kulibe mukumva zimene za president TPP oye a president ndimafuna ndinene maonera kuti madam Lizi Namondo tapasa support monga tapereka support kwa Shadow MP aliyense kuno Central Region chifoso zikamachitika ndambira amayankhula zambiri kumafuna ndinene nona kuti madam wawo ndinalimbikitsa ndine kuti ayime kuno TPP oye ndima amene a president ndimafuna kudzutseni kuti muyankhule notindo ndaonani kwambiri zomwe kwambiri
Ziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! Vela oye! Ndomondo oye! Rosa oye! Moidose! Moibanji! Ere ndi kwambiri. Kodi pano palimundu wa CCAP chintu chachikulu chinachitika pa 1923 pano pamvera mission. Kuchiziwa? Kuchiziwa? Simuziwa eh? Pa 1923 Bible ina masuidwa kutoka Kizungu kupita Nchichewa pano pamvera. Ibi oye! Choncho mvera ani special sport mo ukishaji ya kutoka Malawi. Toyamba ule mkafu wa first lady koma ule mkawonse amene mwena kulandi ulemu regional committee, national committee, yonse mabuya pano ndi wanu. Toyamba ndio fana kwambiri kuti mabuya kutandora ine ndikudizi kwambiri. Ibi oye! Ndikuona nkhobe zanu za chikoni kwambiri. Ndosangala ndikudizi kwambiri. Ibi oye! Ndikudziwa kuti kuno mavuto ambiri. Ndikudziwa zimenezo. Komanso ndinabwera kuno 2019 kupanga nsewu. Unapanga kutoka kwa doa kutoka kuno. Seumea ya chapanga ndife ya DPP. Kwa efe sidima sankai. Pali ponse, Kakumboro, kumwena pakati, South, tia bweza chilikuko. Ibi oye! Ye chikabwela, mungwama, sabweza chilikuko kuno, komanso madeonse, Amalawi. Ibi oye! Ndene leo ndabwela ndisiwe. Choyamba, kukupe mpani, kuti mwana wanga uyu ndomono munsange apile kupame. Iwe! Kuti amene aziyankha kukumiyani kuno, ngati muli mavuto, atibweresa kwa ine. Dibi oye! Tamva zimenezo eh? Munsanga mwanayi? Osangandiza twe? Lago. Chachi ndabwera kuti ndikuoneni komanso ndilongose pang'ono ya za manifesto. Mukuza manifesto? Ndikuku talemba 90 pages. Ndikulongosa zimene tachite tikuchitireni tikalowa mboma. Ndikuyoe. Ndi maprogramu ambiri tifa kuchita. Kwa chachi kuu ndikuti ifula ziko lino litukuke. Ine nabu mna kuima pachua chiwili. Choyamba kuti dikonze dipumuse ziko lino. Choa ziko lino lipachichino ya chikuru kwa mbili. Ziko lino lini mavuro kwa mbili. Anja, chan. Mavuro siashana. Kukosa maiko se chote inavu ya kuni ndime sukawili kuti disite zimenezo. Ndima ndikufla ine ndikulongeza kuti mkanisa ine kuyamba September 13 mavuto amene ifetiza konta. Ndimi oye! Kuwatima zima 2014 nakonza mavuto amene aja anali akasuke 9 months. Antu anaenda chakuja paliwe mtu mmoja anamaya kufanya watu unapenda zimezo zinachilika ndiye ine ndabda undi promosa ziko lino komanso ndimange Malawi wa sopano Malawi wa chikondi Malawi wakomela anthu onse osakhala
Malawi wakome anthu onse osakhala mtundu umodzi kapena mpingo umodzi kapena dola imodzi konse Malawi tigwirizane. Ine ndikulonjeza kuti ndikamboma munthu aliyense ndidzampasa ufulu obwera mboma kuti dzanje zikona ziko kambiri ivi oye. Now, manifesto. Chachikulu cha manifesto ndikuti tisita mmene boma limayendera komanso mmene chuma chimayendera. Ivi oye. Pakali pano mphamvu zonse zili ku Lilongwe. Sizimizayi. Ife tikabwera tisita zimenezo kuti mphamvu zichoke ku Lilongwe zipite m'madera osiyanasiyana. Kuti pa district yonse ikhala ndi bajeti yawo, akafuna kumanga nsewu, ka sukulu, ka chipatala, ka chilichonse afuna kumanga, iwo azimanga okha kuti ife chakuti tileme anthu a m'mizi muno kuti agwire ntchito. Ivi oye. Kudiso antamiza pele mwae opeza ntchito kali makobi pang'ono mtuma mwawo osadika kuti azipita ku Lilongwe kuti akapeze ntchito ayi. Zimenezo tichita pakuti zonse zitheke pali chinthu chimodzi muzavote. Ivoye ndani amene ali makadi everybody simulagulise kwanga khaya mulagulisa khala munabererwa mukonza kuvota chifukwa zina lanu lili mukaundula muja so musandaule mungopita ndi ID card ndipo ndine wakulani kuvota aliyense akavote chifukwa ngati simvota ndekuti tipita ku chisankho chachiwiri. Tipikoye ine sifra second run for tiwine outright choyamba tiwine osaiso tikani chisankho chachiwiri ayi chwatinezi matasangama kwambiri choncho ndikupempha nonse kuyambira lero mukapita kumuzi kuja ndithu kupita ndili kuyang'anda anthu achikuliraja kwa fotokozera za manifesto komanso kwauza kuti azavote ndisudavuta ayayi ngati mbokosi muja kumachita kuchongi basi koma mbokosi osatusa kunjaya ikhale mbokosi mamwe tamvula zimenezo ngati kulemba kumavuta mongodini koma mbokosi chwa ikatuka kunja pati meno aika tamvula zimenezo ndiye zimenezo komanso anthu enayi madera osiyanasiyana kutali ndithu matanzi pa 14 kuti akavotenso ndifuna munthu aliyense avote ngati munthu aliyense avota ndiye kuti ife tiwina tisita dziko lino pazakhala dziko latsopano la adadi osati boma limene ilipano choncho ziwa kwambiri kuti mandanira tikupita kutali amwe audayeseni monga MP wanena ngatapa mpata pasogolo tizabweranso kuno kuti tidzacheze ziwa kwambiri amwe kudayeseni nonse zikomo